Bawo oyingcwele. Izwi lakho phakathi uNkulunkulu wethu onamandla onke, owathetha ngathi nyama, Thixo wethu onamandla asephakathi, Thixo wethu onamandla, uNkulunkulu wethu onamandla onke, izwi lakho liyasebenza, uNkulunkulu wethu wethu onamandla onke, in the mighty name of Jesus Christ. uNkulunkulu wethu oyingcwele, sikusuka kuwe ngoYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Mandiphinde ngicele ndizibulisele kootata nakoomama, koobhuti nosisi, abantwana abancinci, egameni leNkosi uYesu. Amen. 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 Andazi noba inoba yinto ekubandayo na or yimike. Jesus. All right. Glory to Jesus. Yatsho. Hallelujah. Ndisindisiwe ke, uYesu uyayinceda impilo yam. Ndiyazalwa phaya kwaKaleni iseleni. NdinguBheni ke igama. NgoGcwanini ke phaya ngoSibewu. Umiya esaziwayo. Glory to Jesus. Kodwa ke mna ndingosindisiweyo, uncediwe inkosi. Hallelujah. Ebutsheni bam nje ndafumana ukuhamba nenkosi. Privilege, into emnandi entliziyweni yam ukuthi ndihleli nenkosi. Amen. Hallelujah. Nantso nje qha yona nto indivuyisayo, ukuthi ndihamba nenkosi, ndiphila nayo apho ndikhoyo i-present. Kuthiwa ndiyayishiya mhlawumbi xa ndilapha enkonzweni, xa ndiphuma ishiyeke lapha ngaphakathi yona, kodwa xa ndihamba apho ndikhoyo ikum ngaphakathi. Amen. Akukho mntu unoyikhupha ayithathe. Amen. Okanye ayoyifihla ndishiyeke ndingenankosi. Hallelujah. Ihleli kum ngaphakathi, sistigma sangaphakade. Amen. Glory to Jesus. Amen. Noba kungenzeka ntoni, kuthini, inkosi iyawuhlala ihleli. Praise God. Because lo mzimba now is the temple of God. Hallelujah. Itempile yokuhlala uThixo, ayotempile yokundwendwela uThixo. Amen. Hallelujah. I know zininzi imfundiso. Khona into yoba ngabana ukuba bakhona abanoThixo ondwendwayo. Glory to Jesus. Uyafika aphinde emke. Hallelujah. Kodwa lo ulapha kum uhleli, akamuvi, akahambi. Xa ewenza usebenza ngam. Amane sithi yithi ngoku, uphinde uthi ngoku. Hallelujah. Hallelujah. Ndisindisiwe ke ngalo mazwi. I am the Son of God. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaJohn, bonke abamamkelayo benziwa oonyana, banikwe igunya loba babe ngoonyana. Glory to Jesus. So apho ndihamba khona, I've got that authority ethi I'm a son. Hallelujah. Amen. I am a son. I'm not afraid to say that I am a son. Yes. Amen. Because of it, the Bible, the Son of God. I am the carrier of God. I am the royal priesthood. Amen. Ndingowasebukhosini, ndime apha nje, ndingowasebukhosini. Hallelujah. Same as you ukuloo ndawo kuyo, ungowasebukhosini, ungowaphaya. Glory to Jesus. Awuyi ke phayana ngoba kuthiwe wenze into ethile. Hallelujah. I remember my high school times, ndisandokusindiswa. So njengoba sasandosindiswa nje, wawusithi ke ukuze ushumayele imessage iqomba ivakele, uqala uyive emntwini. Haleluya. Uba ubumvile kwiFriday kuphelileyo eshumayela into ethi, uqombe nawe kwiFriday mhlawumbi uzawugqiba nje iinyanga zibe mbini, uphinde ubuye kwana laa message iyi-one. Glory to Jesus. Amen. So sasisenza loo nto phaya esikolweni. So ke kwakukhona ke imessage phaa ethanda ushunyelwa le uMoses, apho kwakubonakala ityholo lisitsha, kwakho ilizwe lithi khulula ezo mbadada ngoba loo mhlaba umeko ungcwele. Glory to Jesus. Andiyishumayelanga nantsi imessage. Yho! Hayi, ndiyishumayele ke. And ke futhi ndizoyiqaphela ngoku sendisiya sendiphume nase-high school into yoba ngabana kuthiwe ha-a, jonga, abantu abakhululisa izimbadada xa bezayo, baza neembadada zawo zifike ziqhizwe apha ngaphakathi. Haleluya. Ngelaa xesha lethu sasisitsho sithi hayi, awukwazi kuza usazinxibile ngoba umhlaba okuwo ungcwele, so uqala ukhulule iimbadada ezi. So ke ngoku aba kaloku bendikasindiswa bona babeqonda Thixo itshaji serayithi, athi umntu hayi, ayikabi xesha lam, ezam iimbadada zisesezinyaweni. So kuba uba yeyi, awuna-choice ke ngokuba ngabana mawume. Glory to Jesus. Ndizawukuthi ke nantsi ebesingazishumayelanga yemama, singekaqondi uba ngabana kanti ukhululwa ngaphakathi. Amen. Haleluya. So ke nam ke ndaza nazo zam iimbadada ndizinxibile. Glory to Jesus. Ndafika apha ngaphakathi kwathiwa hayi ke, umzalwane xa ehamba apha kuYesu uhamba kube khona into eziqhizekayo njengamakhalane. Ubukuyibona inkomo enamakhalane, ikhona laa nto kuthiwa yi-deadline, igalo laa nto kuthiwa yi-deadline, igalo apha entloko, apha entanyeni, ukuhla uyotsho emsileni. I-deadline, the more izehlela kanje, ifika idla amakhalane, and the more ihamba ayaziwela la makhalane. Glory to Jesus. Naxa sisuka ediphini ndiyaditshwa pha, iyafakwa nje, akho mntu phaa ngaphantsi kwamanzi amane ecutha amakhalane. A-a. And the more ingena, ungena kwayo xa iyophuma phaa ngasemnyango, immediately ihamba ibheka phaa, sekukhona aqalayo aziwelayo. Glory to Jesus. Ufikile ke nam uYesu entliziyweni yam. Wafika ke ndinkone zizono zam, zibomvu, ziyingqombela. Glory to Jesus. Izezi athi izaya, izani sibonisane. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi izani sibonisane, noba zibomvu, noba zingqombela, kodwa izani. Glory to Jesus. Ayithi loo nto le ngenxa yoba ubhode, ubhutyubhutyu zizono zakho, sesusima phaa, kodwa kuthiwa yiza nawe. Glory to Jesus. Amen. Kudla ngothiwa ke grace is for those who do not deserve it. Hallelujah. Those who do not deserve grace are those abakona izizono zabo, but grace is made for them. Hallelujah. Amen. Ndizama ke ukubulisa egameni lenkosi Yesu. Amen. Nditshilo ubheni igama. Hallelujah. Ndinikwe apha itopic othiwa mandithethe nge-restoration. Hallelujah. Kuthiwa ke mandizothetha nge-restoration ebantwini abatsha namhlanje. So ke ndizawucela nje into yoba ngabana kuthini kanene? Singabethi iyana namhlanje, sithethe nje. Glory to Jesus. Andizudinwa ngosidikwe. Eke ndabetha ngaleya ngoba iyandihlula le ithi, yabona mos leya, khatywa nokhatywa kuyo. Ngoku iyandihlula leya. Glory to Jesus. Amen. Ndicela ke sibone ke amaBhayibhile wethu phaya kulaa ncwadi yabaseTesalonika, ngabokuqala chapter 3. Safuna verse 1 and 5 and to 5. We magnify your name, we magnify your name, we magnify your name. Magnify your name. We Chapter 3, verse 1 to 5. Verse 1 to 5. Therefore, when we could no longer enjoy it, we thought it good to be left in Athens alone, and sent Timothy, our brother and minister of God, and our fellow laborer in the gospel of Christ, to establish you and encourage you concerning your faith, that no one should be shaken by this affliction. For you yourselves know that we are appointed to this. For in fact, we told you before when we were with you, that we would suffer tribulation, just as it happened, and you know. Verse 5. For this reason, when I could no longer endure it, I sent to know your faith, lest by some means the tempter had tempted you, and our labor might be in vain. Let's pray, sister. Bawo linamandla liyaphila lizwi lakho. Thixo wethu othandekayo, lilo Nkosi owabiza ngalo ukukhanya kwabakhona ekuqaleni uba lithi izwi lakho mhlabeni kwakumnyama kuselubala naphezu kwamanzi enzonzobila kwambathe isithokothoko sobumnyama, kodwa ngalo izwi lakho wabiza ukukhanya kwabakhona kungekazalwa ilanga nenyanga neenkwenkwezi, kodwa ngalo izwi lakho wabiza ukukhanya kwabakhona. Thixo wam onamandla, thetha ngalo ebusuku, lifundiwe izwi lakho umntwana wakhe emile. Nkulunkulu wethu onamandla, sabele ngokwesidingo sethu zwi lakho ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. If siyamamela nje kakuhle apha kwesi story, apha Paulos ebhalela ibandla laseThessalonika. Glory to Jesus. Apha uPaulos uthetha ngokuvuselela ibandla laseThessalonika. Glory to Jesus. Njengoba ke sinikwe le theme ethi restoration, must to restore uba ngabana kuphinde kubuyiselwe okanye kubuyelwe kulaa ndawo okanye kulaa nto. Glory to Jesus. Izinhlobo ezimbini, it's either sibuyela kulaa ndawo okanye no, it's either sibuyela kulaa ndawo sasikuyo okanye sibuyela kwezaa zinto sasikuzo okanye laa nto sasikuyo. Glory to Jesus. So when we speak about i-restoration, sithetha ukubuyiselwa kwezinto. Kuyenzeka into yoba ngabana besinazo ezi zinto, but along the way sahamba saphuncukana nazo ezi zinto. Glory to Jesus. Amen. Kuyenzeka uba ngabana zibe khona ii-challenges or some or imiqandandana yezinto ehambe yavela endleleni, yasibangela into yoba ngabana ezi zinto besikade sinazo okanye ezi zinto besikade sizizo saphulukana nazo okanye asaphulukana nazo, but sajonga ndlela yimbi. Glory to Jesus. Amen. So xa kuthiwa ke ngoku siyarestore, that means kuba besijonge kweli cala yabe yindlela yethu ibheka ngapha, sibuyiswa ekujongeni kweli cala, sibuyiselwa endleleni yethu uba mayijonge kweli cala. Hallelujah. Amen. Siyabuyiswa, that means ke ngoku sihamba nje ke ngoku asisahambi ngendlela bekufanele ukuthi siyayihamba, okanye ezaa zinto bekusapose ukuthi siyazisebenzisa asisasebenzisi zona ngoku. But xa kuthiwa ke ngoku siyarestore, sibuyiswa ke ngoku kwezi zinto sizisebenzisayo to kwezi bekufanele ukuba kakade siyazisebenzisa. Amen. Glory to Jesus. Amen. So apha ke ngoku uPaulos uthi ke ngoku sithe thina sawubona ukuthi asikwazanga ukuza apho eThessalonika, sathumela ke ngoku unantsika uTimothy, yena lowo osebenza kunye nathi. That means uTimothy lona wenza le nto siyenzayo thina. Glory to Jesus. Amen. That means le nto besizawuza sizoyenza apha eThessalonika, uTimothy lo uyakwazi ukuyenza, and simthembile uba ngabana uTimothy lo uzoyenza ayenzisise le nto. Amen. Glory to Jesus. Phaya kuverse 2. Ndicela ke sifunde uvesi 2 ngesiXhosa ukwenzela sizoyiva kakuhle laa nto into nesiXhosa, iBhayibhile yesiXhosa. Sathuma uTimothy, umzalwane wethu, umlungiseleli kaThixo, osebenza nathi ezindabeni ezilungileyo zikaKrestu, ukuze anizimase, anivuselele ngenxa yokholo lwenu. Verse 3. Kungabikho namnye ushukunyiswayo zezimbandezelo. Yes, Nkosi Yesu, ndifuna nje laa ndawo. So kuyabonakala le hambo yesikhulu ithi zii-afflictions. Kuyabonakala into yobana ii-afflictions ezi ke zimbandezelo. That each and every kholwa eliphilayo lihamba lihlangane nazo. Glory to Jesus. Amen. Iimbandezelo zizinto zamakholwa. Hallelujah. Ndimvile uTata apha ezweni ekoti ivesi esithi kuninzi okulehlelayo ilungisa, kodwa uThixo uyathini? Uyalihlangula. Hallelujah. So apha ke ngoku uPawulos saw the need to revive the church yaseThessalonika because of eyiqonda uba ngabana along the way zikhona iimbandezelo ezikhoyo eziwabethayo amakholwa. Glory to Jesus. Ngoba ikholwa eli lona iimbandezelo siphila phakathi kwazo. Uthi uPawulos uthi siyabetheka, siyantlitheka kanobomi. Glory to Jesus. Kodwa sintlitheka nje, asimki nawo umsinga wokuntlitheka. Siyama kunjalo. Glory to Jesus. Uthi Yesu kuchapter 17 kaYohane, uthi Bawo ndiyathandaza uba ngabana aba sele bekum, glory to Jesus, ubagcine kuzo iimbandezelo zalo mhlaba. Glory to Jesus. That means ke ngoku ibekela ukuthi even uYesu is very aware uba ngabana zikhona iimbandezelo ezintlitha amakholwa emhlabeni. Glory to Jesus. Kodwa uthi ke ngoku Yesu uthi andithandazele uba ngabana Nkosi bathathu basuse kuba bona sele bekubo. Glory to Jesus. Uthi kodwa ndithandazele into yoba ngabana bagcine phaa phakathi kwazo iimbandezelo ezo. The only way yokugcina ke ngoku amakholwa kwimbandezelo is uba ngabana ithi ikholwa libethwa ziimbandezelo kodwa kubekho abarevivayo. Glory to Jesus. Ngoba immediately iimbandezelo zintlitha, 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 ikholwa liyabuya umva kancinci kancinci. Glory to Jesus. Even if besiforsa sibaninzi siya phambili, but immediately storms ziza ngaphambili, kukhona ababuya umva. Glory to Jesus. Then ke ngoku i-revival lena ke ngoku okanye i-restoration siyizisa kwabo bantlithiweyo zii-afflictions zalo mhlaba. Sibabuyisela phi? Uba makuyiwe phambili ngoba i-mandate iyi-one is to go forward. So ii-afflictions ezi zizinto ezikhoyo and zikhona nje, zikhona for naliphi na ikholwa eliphilayo. Glory to Jesus. Alikho ikholwa ekuthiwa alithintwa zimbandezelo, liyathintwa, but ekuthintweni kwalo liyavuselela. Hallelujah. Liyavuselela ikholwa, liphinde liqhube nomsebenzi. Glory to Jesus. So if Yesu wayazi uba ngabana iimbandezelo zikhona emhlabeni, glory to Jesus, ukungubani ke wena ke uba ngabana zingakufikeli, kodwa uYesu yena buqu uzazi ekulaa ndawo kuyo uba ngabana kukhona into ekuthiwa ziimbandezelo. Hallelujah. Amen. So apha kule chapter ke ngoku uPawulos uthumela uTimothy uba ngabana mabavusele ibandla laseThesalonika. And ke ngoku kuyabonakala uba ngabana ii-afflictions ezi zizinto ezifika zifike zidecrease okanye zicuthe ukholo lomntu. Glory to Jesus. Ngoba phayana uthetha ngento yoba ngabana kufuneka kuvuselelwe abantu elukholweni. Glory to Jesus. Ngoba immediately you are not revived in your faith, then it's The restoration is there to boost your faith. Glory to Jesus. So when ke ngoku uboostwa ifaith yakho now, mosani kuthiwa ukukholo ukukholosa zezinto ezingabonakaliyo. Yeva? Ukukholwa that means ke ngoku ukuqiniseka ngento engabonakaliyo ithi ibonakala. Glory to Jesus. Then ke ithi loo nto leyo immediately ufike afflictions and ntoni imehlo lakho iqala okanye ingqondo yakho iqala ukunderstanda ngalaa ndlela indala yokukholwa into oyibonayo ngamehlo wakho. Glory to Jesus. So when we restore a person, sibuyisela umntu kwelaa ndawo wayelekwe kuyo kwesaqala. Ngoba I'm telling you ukuba ngabani ikholwa elisafikayo ukubona xa usasanda kusindiswa ukhona laa mfutho wokuba uyatyhoboza, utyhoboza ngamandla. Uyabona laa mfutho? Laa mfutho ngulo ubangela into yoba ngabana sithi sikholwa sisithi yeyi hayi into ethile ingathi ayinakwenzeka, uthi kanti uThixo ekhona iza kwenzeka. Glory to Jesus. So every time we restore, sithatha umntu lo simbuyisela kolaa kholo lokuqala. Hallelujah. Simbuyisela kolaa thando lokuqala. Khona abanye amabandla phana xa unantsika uYohane phaa kwincwadi esityhilelo ethetha ngawo, uthi bandla ndinibuyelani eluthandweni. That means lalukhona olaa thando lalukhona, kodwa along the way lahamba olaa thando laphela. Glory to Jesus. So when we speak about restoration, we speak about izinto ezazikhona, but ngokuhamba endleleni zahamba zahamba zayeka. Hallelujah. Umzekelo, bakhona abantu baphila phakathi kwethu ngoku. Umntu unento ethi ndandikade ndinento yobonayo. Yeva? So when we restore, sibuyisela ezaa zinto zithi ndandinento ebonayo. Sibe nento ethi ke ngoku ndinento ebonayo. Bakhona abantu bathi ndandinento eyiphupha amaphupha ebusuku, kusasa livuke lenzeke elo phupho. Kodwa ngoku ndahamba ndahamba ndiyazi uba kwenzeka ntoni. Then when we talk about restoration ke ngoku, i-restoration ize kwabo banjalo. Abanento ezithi kwakusenzeka into ethile kodwa ngoku ayisenzeki. Glory to Jesus. Then ke ngoku eyona nto ibangela ke ngoku ezi zinto zisuke, firstly, kukuba kungabikho mntu who encourages you in faith. Ngoba ukholo olu yinto ehambi ihambi ihambe i-encourage apha emntwini. Glory to Jesus. Ukholo lufuna uhambe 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 uli-encourage. How do you encourage your faith? You encourage your faith through reading the scripture. Because the more you read the scripture is the more you become like God or Jesus. Glory to God. So the more you become like the scripture, it is the more your faith becomes expand more and more. Glory to Jesus. Apha phakathi kwethu bakhona abantu abathetha into kube kanye yenzeke. Athi umntu ngegama likaYesu makuthi, umzekelo nje omncinci, ukubone ngelaa xesha phaa xa kusenziwa imvuselelo phaa ezintenteni, xa kukhona ikholwa elisasandusindiswa, uye abe nomfutho mos ne, abe nalaa mfutho because usatsha ngaphakathi, uyatsha. Glory to Jesus. So njengoba esitsha nje ke ngoku, imenza laa nto ke ngoku even nendlela akholwa ngayo ingafani neyaba bangatshiyo. Glory to Jesus. Imenza indlela akholwa ngayo yohluke kakhulu because ngokwelevel, ngokwecapacity yokholwa kwakho, okanye ndingathi ngokwendlela ilevel okholwa ngayo ikwenzela izinto lula when you command things. Ne? Xa ucommand izinto, umzekelo, aba bantu umntu omtsha ekukholweni xa akafani nomntu ongasatshiyo xa ekhona idimoni emntwini. Bakhona abantu abatsha xa etshayo avela athi ngegama likaYesu, abanye akade akathethe nothethe avela athi Izinto ezenziwe ententeni museziyana athi uyomkhipha. Umzekelo, there was one guy phaa high school okuthiwa nguMaxolo. So this guy, he's a prophet, yebo, uyabona zonke ezaa zinto. So at that time besasandusindiswa. That guy phana e-high school, yathi liholo elidlala ngale ngesakhiwo esi. So sima olu hlobo, umshumayeli balapha ngaphambili, thina sima apha edongeni. So konke umhla sithi lojikela ngapha. So xa kukhona i-function ke ngoku, sasizibeka izitulo ngolu hlobo lapha enkonzweni, ukhonzo, ukhonzo, ukhonzo. Xa kukhonzwayo ke ngoku, sasimgala ngexesha le-altar call. Ngelaa xesha le-altar call, owaxola babesimapha abantu, ivele laa chap ime nje so ithi ayithethanga, ibe mkhulu yokutshona ngabatshonana, iphinde ibuye ithi ibe mkhulu yokutshona ngabatshonana. Yabona nto leyo esasandikhona. Xa efika, umzekelo, uba bame apha, avele athi bambisane ngezandla, banjani izandla, ubeka pha, athi baba phantsi kuyiwe nje. Glory to Jesus. But ke ngoku ndaqaphela nto ngoba kuyiba ngabana that time besasandakholwa nangoku akufani. Glory to Jesus. Ngoba the more you sit down, andiyazi uba yenza yintoni futhi laa nto, the more you sit down unzula apha escriptureni, laa ntshisakalo ibisitsha oko iya isithi kancinci. Awukuthiwa uyakhula. Yes. Wake wathi omnye umzalwane eyilungisa le ndawo, wathi ufana nomngqusho. Umngqusho ngelaa xesha usasanda kufaka amanzi, usabilayo, ngoba amakhozo ajambajambayo. Uthi kodwa ubhaqa xa uvuthwayo, uba ngabana hayi, zinze zonke zihleli phantsi, akusekho kuxhumaxhuma ngamanzi odwa, sekubonakala kukhona imigqobane ethile. Glory to Jesus. So ndizama ukuthi ke ngoku along the way abanye bayekiswa ke ngoku uba ngabantu babe nalaa mfu le itshoyo zii-afflictions. Some ke kuthiwa bayakhula. Glory to Jesus. Baba njengomngqusho. Amen. Hallelujah. So kuthiwa baba njengomngqusho ke abanye. But some kuba khona ii-afflictions ezifikayo zintlitha abantu, kuba khona iimbandezelo ezifikayo, and ezo mbandezelo they are there to stop the indlela ohamba ngayo okanye isantya ohamba ngaso. Glory to Jesus. Zimisa isantya kwabanye. Then ke ngoku i-restoration, it comes there. I-restoration, it comes to those ebesikwazi ukuphuma nabo siyovangela nabo, but now they are no longer going kuyovangela. Glory to Jesus. Bakhona bangabavangeli, bakhona, but kuye baphuma iintethwana ezithile ezizobabambezela. Glory to Jesus. Ngoba amaxesha amaninzi abavangeli babandezela ziintethwana ezivelayo. Kuthiwe yho, umane uvangelowo akabuyi nanto. Hayi, uyayenza, uyahamba, uyagxola qha, uyagxola, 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 uyagxola. Glory to Jesus. Isivuno sikho. So those are some of the things ezibambezela ikholo. And ezinye ezo zinto zizo ezibambezela the journey yomntu uba ngabana don't go forward, but yima kule ndawo kuyo. Glory to Jesus. Ngenye imini apha siyafundiswa. Kuthiwa ke hayi kuyo lo mntu ongahambiyo. Uyayiva? Kuthiwa lo mntanami ongahambiyo ngecebo labangendawo. Yes, glory to Jesus. So that means ke ngoku umntu lona ungumzalwane, it's a must that uhambe. Glory to Jesus. But i-afflictions zizo nazo zize ne-must yazo yoba suhamba, yima. The main purpose ye-afflictions kuzokumisa one down. But ke ngoku it is illegal for uba uthi ungumzalwane. Hallelujah. Amen. So i-restoration izele abo bantu banjalo, ize futhi izo-encourage ukholo labantu. The main purpose ye-restoration, it is to encourage the faith of each and every believer. Amen. Glory to Jesus. Ndicela ke ngoku sifunde uverse 4, siswam, ke sibone uba ngabana i-restoration lena idingeka xa kutheni. Kuba xenikweni besikuni, sanixelela ngenxa engaphambili ukuba siza kubandezelwa. Lokho siswam, uthi uPawulos apha kule ndawo, even though sasikhona apho kuyo le nto yembandezelo, sesithumela uTimotile, sasiyithethile. Yeva laa nto bendisithi ekuqaleni, iimbandezelo ezi zenzele nto ikhona, kufanele ikhona lidibane nazo imbandezelo. Uthi ke uPawulos, sasike sayithinta le nto uba ngabana ekuhambeni kwenu nizawuhambe nihambe nidibane nazo ezi mbandezelo. Siswam. Kuba xenikweni besikuni, sanixelela ngenxa engaphambili ukuba siza kubandezelwa, njengoko kwabanjalo, nani niyazi. Ngenxa yoko nami ndithe ndingasenakuzibamba, ndathumela ukuba ndilwazi ukholo lwenu, hleze abe nihendiwe, saba sifumane sabulaleke. Okay, kuyabonakala ke ngoku ngokwale vesi uba ngabana iimbandezelo ezi ayo zizinto ezinomnikazi. Ukhona umnikazi wazo iimbandezelo.